is fáilte isteach na físeán ceardaíochta de Ghlór na nGael arís inniu. Tá súil agam go raibh deireadh seachtaine bhreá agaibh agus go bhfuil sibh ag baint taitneamh as an aimsir bhreá. Sé an tionscadal a bhfuil agam dhaoibh inniu ná seo. Damhán alla mór millteach dubh. Bhuel, tá sé suas daoibh féin cén dhath atá sibh ag iarraidh. Ach an ceann seo tá sibh in ann a chur i dreapadh. Tá píosa de srang thuas ar a bharr agus thíos in íochtar tá ceann eile. Agus 'spáinfidh mé cén chaoi le é a dhéanamh agus cén chaoi le é a úsáid. Fan liom agus déanfaidh muid ceann. Teastóidh péint, srang, scuab péinte, siosúr, súile bréige, sop, cipíní agus gunna gliú ach is féidir gnáthghliú a úsáid. Leis an gcéim seo a dhéanamh, teastóidh an gunna gliú agus chúig chipín. Socraigh amach na cipíní ar an gcaoi seo. Seo cosa an damháin alla. Anois an cúigiú cipín, gearr le siosúr é. Sin é an cipín sin gearrtha. Anois faigh an gunna gliú nó má tá gliú agaibh úsáid gliú. Cuir gliú anuas ar na cipíní a shocraigh sibh amach níos túisce. Agus brú anuas go maith ar an ngliú é. Mar sin. Fág é seo cúpla nóiméad le triomú agus beidh an céim céanna le déanamh againn leis an taobh eile. Cúpla cipín eile leis an gcéim seo a dhéanamh. Faigh an gunna gliú agus cuir gliú ar na cipíní atá ina seasamh suas agus anuas, mar a fheiceann sibh anseo. Ach bí cinnte gan goil síos uilig ar an gcipín mar thíos in íochtar tá muid ag goil a úsáid mar fhiacail a bhíonns ag an damhán alla. Anois faigh na cipíní, faigh na cipíní agus brú anuas ar an gliú na cipíní. Anois tá sé in am againn an phéint a chur ar an damhán alla. Tá mé ag goil dath dubh a chur ar an damhán alla ar dtús, ach más mian libh aon dhath a úsáid sa mbaile, tá sin suas daoibh féin. Anois, tá sé in am na súile a chur air. Tá muid ag goil 3 shúil a chur ar an damhán alla seo. Tá sé suas daoibh féin cé méid súile a bhfuil sibh ag iarraidh a chur air. Go hiondúil bíonn 8 gcinn, sílim, ar ag damhán alla. Cuir cúpla spota gliú mar seo ar an na gcipíní agus ansin brú anuas na súile bréige ar an ngliú. Nach aisteach an déanamh atá ar an damhán alla seo? Teastóidh sop uainn agus an siosúr agus an gunna gliú is dóigh leis an céim seo a dhéanamh. Iontaigh an damhán alla bun os cionn mar seo. Tomhais amach an sop, tá muid ag iarraidh go mbeidh an sop ag riocht. ó na fiacla suas go dtí a bharr. So tá muid ag goil a ghearradh ar seo. Agus an rud céanna, teastaíonn sop bheith ag riocht ó na fiacla ón pointe sin suas go dtí an barr an damhán alla arís. Tá muid ag goil a ghearradh an taobh seo. Ó, mise, tá sin tite. Anois, faigh an gunna gliú agus cuir rud beag gliú ón barr an damhán alla síos mar sin. Agus ansin faigh an sop agus brú anuas ar an gliú é. Teastaíonn sreang uaibh leis an céim seo a dhéanamh. Cuir cloigeann amháin den sreang síos sa sop atá greamaithe agaibh den damhán alla agus tarraing amach cúpla ceintiméadar ar bhun an damhán alla. Déan an rud céanna leis an gcloigeann eile den sreang. Anois, faigh an chloigeann den sreang agus tá muid ag goil snaidhm a cheangailt orthu. Mar sin, ionas go mbeidh an dá phíosa den sreang ceangailte le chéile. Anois, mo bheannachán. Iontaigh an damhán alla bun os cionn. Leis an damhán alla a úsáid, tá orainn an sreang thuas ar bharr seo a cheangailt go rud éigin. 'Spáinfidh mé anois daoibh é. Mar a fheiceann sibh, chuir mé barr den sreang timpeall seangheata a bhí timpeall an tí. Nuair atá sibh ag iarraidh an damhán alla a chur ag gluaiseacht, tarraing amach an sreang thíos in íochtar mar seo agus gluaisfidh sé suas. Cuir le chéile an sreang agus tiocfaidh sé anuas. Déan neart cleachtaidh air seo agus beidh sibh in ann é a dhéanamh gan stró. Tá súil agam gur thaitnigh an tionscadal seo libh inniu. Triailigí féin sa mbaile, bheadh píosa spraoi agaibh, buailigí isteach amáireach a'm agus beidh tionscadal eile againn. Slán go fóill.